Hey guys, nurut joto ani subscriber ongka ana joto pasini nai tangka cibraza kiting channel itu tangga angbo Facebook YouTube kulok hangki no mutai man mani nugu tama bo mutai betike mutai ma Matabari ni mutai betike obri noko faya saikna betike pathora hapukna abo tama angka kisapan believe khai miyang to kata ang kisapan believe khai miyang to kha tama bo mutai singke bahagi ni jini sak ni haba khok sajak rignai kengi thangmani bahagi tisa kani man ha bahagi tisa kani man engka mutai si hab jang bahagi camera bai aram ka singjak singjak news thangnai rok bai singjak hangke aram ka kok no sawi dong man mutai si ka jang ke ba ni jini si alada angai jeng na ni tamung na ni engi dong nai ble bahagi kok singjak kok sawi dong man engke putike ekta nogo no kuni ni saka wa habja bumani saka bahabja busajeng ni saka bahabja busajeng da bahamjeng da kahga nailiya haipada ang ekdom faltung jaka jisaba hinto baksa je mutai hini mani nai ro ang bumani aleng ya do ang bumani wo aipana ang opono nugi kan kitchapana musang jakliya angka news tam chingam nai mani azaka singjang mani umoke sabo gebin bosaipo bosai mung tamo nge bosai simaliya kartik dangkha lokhin bosai kartik dangkha abo hungka udaipur ni ama pho abo hungkai bormura pho bomtu abo bomti lachilia da no lachilia da tamo udaipur ni ama ni arwa matabari puncoya hangki tamni no phai ase phika lachilia dam tiro ka sanani ang tabok mo bakhanai amki khagai ansa ka mutai ka kajak da ang bakhanai ting ko khan ansa ka mutai kajak da sida lachiang mani obursing saka asung mutai kajak ngke mutai kajak ngke obursing saka obursing bahagi rikene thik khai tongman agi pro ang serai si ko serai class 1 2 porina ani nana tongo kali mutai pujinai bo bini saka wo kali kajak wangi kai kali ka khangke no bo bini sak ni ri da kengi tong bakhnai da kengi tong bahai ung tong kuna mungsa sia tangki chini parau do an nana si kon tangke bin cha kajak bo bin ri da keng tam ung bakhnai da keng bo tamung tong bo kuno saimia buisi sini ani nana te alada nana song ma song borok si joto ri ginai ro kanai ri woti ro layo kisi rok sibu amti rok sinubu abo khai bomti mutai kajak ti ba bo niji ri ginai kanai tong ni man ha buti mungo mutai si kajak ga camera bas kang phai buti ke bas hai tong na re bumti amo angke ang kuno mutai ro phana ang bisas khaya believe khaya ya do ang joto believe khayo ang amti hingsa bong ya ai phano nong ni obo tamung man klai ke bui dok phani borong nai sigi mo budi ti prasar tam bai ke hnia de lachile da hangke ang ka se phungan iko anaro bo mutai ka phaina ang tabu osaga khasa bazani siduru pai phuli ka hangke anaro mutai hini ka phaina ka phaina ang tabu osaga khaina da anaro mutai ka khamo mutai ni mung tam de na hamno kisa comment ka sabai la am kunda am ti kaisa pa thorma khan de mutai ngi thang am ti kaisa pa thorong khan de mutai ngi thang sinai ngo tong du abo ani agini blog ang rajak tongo krishna ya pai hine amo hangke agi pro krishna angko amtino pa thoro pura yakung ya pai tongo amo hangke angbo mane believe khayo mutai ni yakung nong na hai pa no amo sini si ang bo mutai ni yakung saimia hai pa no sini ang ni okra buri si bura rong to no sauba krishna ya pai ni agi ni hote no puji lai tongo tabu abo ka believe khayo ajaga jodi no buithanga mancharo khage hangke na hodo sini ang ni bor rok tangke joto no amono mani layo hangke mancharo khage bana nungo nangjago hai pa no norong ne obo kai san pore kai sa mutai umo bormura umo tam kali tam hini mungrok sa sawe am truk ta khai di bui nai sike bui ni do fani bor rong nai sike mani nai obo ang kisa pana ang rong ne video no go obreni tesa location bin chaka bo mutai ka jaku bini obrsin chaka bo mutai ka jaku bini saka soyung si mutai ka jang ke ba bahai ke media ro bai singjang ma babo kok sawi tongoi man lachia da o sadi thang phaiya khoni horo sadi mang so bekereng wari wahan bu phamsawi phaida hor dani saka phai mutai kai to phai ni bui sara bosor sara din nere misai tong si mutai ka sapaya na ble nung mang so bekereng wari sadi thang mai se phai dani saka soriwa angko mutai ka wi nung horo thuimia bisna thuimia tola thangai thunani lasia de kaki lasia de
nung jadi nan video rung nai tak kan je bong no kan lagi nih borok panan video nai ke bong lagi sa phunu re de ang khabi jong liya jadi na soyung mutai hingken ro an imang ko phai nung ja phari imang ko tei sade comment khai ang bo jaga tong Nemu dah, ang khabi jong liya bo ang apron nai pro faltu ang semua khabi jong liya video khai nemu semua tong semua liya thing do bunyo udah ko mutai mano hai mano biang sibuk betul betul ang ai mana bisi rong nai ya hai mana omo kha batlai no mana di mo kaisa hindu dor mono tu yui kaisa hindu dor mono tu yui mo mana tam ni ekdom hamya punuk mungsi ekdom hamya punuk apron sa jang liya Pura mo hamya punung mo. Amo kunda no. Kunda. Mutai itu siri kena robal khai jong man. Bukhnai ba ba ram tipu. Thina ang bong abo rong do video. Jadi baksa tan mo video nai sa ja phanung mano. Engka ang kun khai na kra ang di nai mang Facebook kholo kai da mo dugo. YouTube kholo kai da mo dugo. Ang dum sa jang dia mo ang video ma khai ka. Pura sajang liya ang hai pana amti ro khata khai lagi tang ge kubui na phunuk de opti salak rong no thokai no ta phunuk de kubui na phunuk de je kubui apna phunuk de dor kana ka chung hai ki khai de ang khai ki khai de block khai tu ne hai no block khai tu ne ang tabuk tu kui tong mai chai tong chi no ko ti mui chong ama block ro phan ri tong de hai pana wo amti pa thorok tui yei ani mutai asai kha obo mutai ni mung utei ubo mutai ni mung utei hinita sade Amo ekdom saya kelayu, amo ekdom saya kelayu. Jadi norak video naik tu kan ke, anu sejai pemana. Jadi nong saka kubui mutai kajan ke hora ani mango nungzak padi. Tapi orang tu video kai sanai, abo soalnya ani mango nungzak kah. Ang tini besar tini mas mana sini? Tini pas tarik ang video kai cuma. Tini hora imang nungzak padi. Ang kenapa sa video kai nai nungzak kah ini jadi no. Soyong nang mutai kan imang ko phai nungzak padi. Ang kai ekdom bisas kre, ekdom believe kai na rong ang sekang sawo. Nurang je mutai mana rong ang believe kai ya. Ang kira hing sawo kai do. Ang obok ang believe kai yo. Mutai nang believe kai yo. Hai pan nong muti faltu pa thoro mutai manu. Ani saka mutai kazak, ani bekane khengzak. Ang ati rong ka ang believe kai ya. Abu ka sakok. Je ham ya wansuna hawansudi je kam wansuna wansudi abo nong ni bepar ani kuno phaya thanya amar ani kuno tami sasinai kusing ani kuning ya